Babizwe ngokwehlukahlukana kwesimo sabo. Nikhona kodwa? So angels now are bound to appear, but they are not assigned to appear. They are attracted so that they appear. So there are things you do that attracts them to do what? To appear. To do what? I lifted mine eyes. It didn't say I lifted my head. It said I lifted mine eyes. So now there are eyes that you have that are supposed to see angels in the spirit. Because the Bible says the men that were around me couldn't see this man. So now, but here it says I lifted my eyes and I looked. When I looked, I saw a man. So la mehlo ebekade abona ngawo uDaniela akasafani namehlo ebekade babuka ngawo laba abahamba naye. So singahamba nani kule building le, mina ngibona okunye nina ningakuboni, ngoba sengibuka ngelinye ihlo nina engingabuki ngalo. Abakhona labantu kodwa ngiyokhuluma nabo losothi kunabantu abakule building le, kulesakhiwo lesi, abangabuki njengawe, ababuka ngokubuka kwasezulwini, ngakho banemibono yasezulwini. So babona imibono engaphezulu kwalokhu wena okubonayo. Losothi wena, the person sitting next to you may be a normal person to you, but to them it's a different person altogether. That is why they can bring now something new, which is called the prophetic word, insight from the Spirit of God. They are able now to prophesy a person while uhleli naye wena ungezwa next, but bona ngoba banehlo elavulwa lakamoya, sebabona okujulile kunaloku okubonayo wena. Kubuhlungu ngoba uthola ukuthi abantwana abanye abanepower ukubona abathakathi, thina esibadala singababona. Hayi, labantu laba ngathi abekho lekubafunayo. So kube bakhona, nami ngiyaqhubeka. Can I continue now? I came for depths today. I'm sorry. I don't know. Maybe kunesikoloto sekujula kamoya, Nkosi. Kunesikoloto se-depth kamoya. So now, the face of fire, that's what we heard. The sash of gold. And then now we must understand that kuchaza ubuso, kuchaza isesha, phinde kuchaza impahla zalo muntu. Ubuso bunomlilo, phinde bunembane same time. Ubuso bungabonwa noma engangibani lo. Ubuso kubonwa abantu abanobuso nabo obungumlilo phinde obunjengombane. That's what you must pray until your face becomes like this so that you can see this kind of people. You must pray until you sound like a crowd of people. If now usathandaza kuzwakala ngathi kuthandaza umuntu oyi-one, akekho zayo from this dimension. Bantu bakule dimension lena funa bawuthandaze endlini yakho kuzwakala ngathi kunenkonzo kanti kuthandaza umuntu oyedwa. Zoba yeka labantu kodwa ngiyoqhubeka ngikhulume nabo. This is not just a mere angel. This is a different kind of an angel. This is dimensional visibility. Le ndawo lena esikhuluma ngayo, sikhuluma ngokubonwa kwe-dimension, hhayi ku-level. Lo obonayo akabona ku-level, ubona akudayi. Chill, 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 chill. Let's bring it to. So this thing now is very deep and it's from a deep realm, very powerful realm, very strong realm. Niyangizwa mos? Le being lena ayiveli la kuvela khona amanye ama beings. That is why sizwa ukuthi nanoma ivela bayibona, kodwa isezweni labo kodwa bayibona. Lesothi there can be things happening around you ungazibona, kodwa thina sizibona. There may be things coming to you ungaziboni, kodwa kube khona umuntu onehlo lakamoya azibonayo. Uzele mprofeta, ngizele kuzovula le level yokuthi zingenzeka izinto ungabona, abekhona ba zingenzeka izinto bantu bangathi will feel a presence yedimoni, wena ungayibona. Umntana wakhe athi ngibona isipoki la ndlini, wena ungasiboni, uzubuze kephi, kuphi, kufika kuphi, silwe naso. Ah, namhlanje we open your eyes, you will see them too in the name of this angel represents a dimension yama angels aku different sphere. Yeah, lama angels lawa ayadeploywa, but avela ku-embassy yakamoya. This is a divine embassy lakavela khona. Yilabantu abelusa umhlaba laba, ile ngilozi ezemanamanthi. IBhayibheli uyalezile izingelozi ukube zimbambe ngesakhulunywa ngale class lena-ke yama-angels. So this angel came to hold the hand of Daniel, not the. people plus the hand of Daniel. This angel comes specifically to a person who has upgraded themselves and their prayer life to this level. This angel come to a person who has denied self of all its pleasures for the spirit to be fed izinto zakamoya. This angel doesn't come. Uthi now, lana kuthiwa Daniel bese afaste amalanga. So le angel lena ayizi ngoba uyasonta. Alabantu ngiyobayeka la. Ayizi ngoba uyasonta. Lithi Daniel wafasta. There is a condition for this connection. There is a concentration for this connection. So for 21 days wabeka iplate eceleni wafuna ubuso baNkulunkulu. So this angel follows and searches for people ababeka phansi ama-earthly desire bese bathi sifuna izinto zabo. You see, kulo May lo ngishilo phinde ngiyaphinda, some of us will meet the angels, but some of us angeke siwabone because we are not willing to give up. Kodwa kumele sikugive up ukuze sibonane nayo. Ngiyalizwa bro. You must be able to, for 21 days Daniela denied umzimba everything oboyifuna to amplify the spirit. This kind of frequency and this kind of angels zilandela abantu hayi abasontayo but abakwaziyo ukubopha inyama baphakamise moya. Labantu bahlumelelisa umoya wabo, baphakamisa umoya wabo in search of the truth of God, in search of the mercies of God, in search of the light of God, in search of the power of God, in search of the intervention of God, in search of the answers of God. So if you become like this person, bese uthi mina, for the sake of my family, I will go to prayer and I will pray until I get verdicts from the throne room concerning my family. Angels like this will show up this season. Lana funa understand ukuthi you must withdraw to activate. Ayabekho labantu. You withdraw from the flesh, you are activated in the spirit. So if you don't know how to withdraw from the things of the flesh, from being carnal to being a man of the spirit, you will never be activated to this realm. This realm doesn't only invite you to eat, it also attracts the angels, invites the angel. Kube i-meeting point endaweni yakamoya. Kunendawo yokuhlangana kwabantu baNkulunkulu. Wamemeza uNkulunkulu akhuluma noJakobe, wathi, "Jakobe, Jakobe, ye usowenze njani uzalana?" Wathi, "Konke sengikuphonsele ngesheya kweJaboka, ngifuna ukubambana noNkulunkulu." Jakobe wadecide, wathi, Mina ngokwami ngifuna ukumithana noNkulunkulu." Wathi, "Ngiyokuphonsela ngesheya, nguthumela ngesheya." I-question yami engizoyibuza manje ukuthi yini le ongafuni ukuyithumela? Uthi nje, "Baba, ngicela ukuyibeka ngale, ngikhohlwe ngayo bese ngikhumbula wena." Yini oyibambe kangaka ekubambezelayo? Ngoba le nto iyakubambelela, lena yiyo lekubambile. Na ungathatha le ikoloto zakho uthi, "I'm tired of focusing on debt. I'm tired of focusing on pain. I'm tired of focusing on myself. I'm tired of focusing on my life. I want to focus on God. I want to focus on the Father." Lokho ebungangikuthwele kuyosuswa yilo ovela ezulwini. Lokho angikuthwele awukuthathe namhlanje uthi, "Baba, ngisebenza kodwa ngifuna wena. Anginamali kodwa ngifuna wena. Ngiyagulelwa kodwa ngifuna wena. Indasihlangane kodwa ngifuna wena." Ngoba masekakhona yena, nasiphi isimo siyalalela. Akazavela ubaba isimo sakho noma ngathiwa sihlula amakhansela, siyalalela. Sihlula odokta, siyalalela. Sihlula abanemali, siyalalela. Deny, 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 then withdraw. Ungatholakala ukuze utholakale kwenye indawo, unyamalale for 21 days, ukhuluma izinto ezipositive. Although awubonakali kodwa ubonakala kwenye indawo, ugogoda komunye umnyaka, uyaprofetha empilweni yakho. Although you disappear amongst men, you appear in a realm higher than the realm of men. What are you doing in that realm? I am prophesying. What do I say? I am powerful, I am productive, I can do it. Angehluleki mina, ngiyaphumelela mina, ngiyabambelela mina, into zami ziyenzeka. Okwami kuyofika ngisho sekushona ilanga. Okwami kuyofika ngisho sekushona ilanga, ube lokumemezela, ube lokuyibiza lento, okuhle nokusa kuyangilandela mina nabantu abama. Angeke sihlale egodina lwethunzi lokufa, siyowendlula. Indebe yami hlezi lokhu ikitima and ikitima iy'busiso. Iy'nkinga ayitholakali kami, inhlamba ayihlali kami, okubi akuhlali kami. 21 days ukuyiso lento uthi ungasesiphambanweni ngavele enqebeni kaJehova, ngiphethwe uJehova, ngisemahlombe emvana kaThixo, akehluleka. Mangifuna umsebenzi ngiyawuthola, mangifona ifoni bayibamba, mangibhala bayaresponda, bantu abami bayaphasa, bantu abami bayaphumelela, into zami ziyahlangana, enkufunayo kuyenzeka, kwenzeke ekuseni, kwenzeke emini, kwenzeke ntambama, kwenzeka abantu bekhona, abantu bengekho, kwenzeka baloyile, bathakathile, kwenzeka umndeni ungazwani nami, bangani bangizwa, bangani bangangizwa, kuyenzeka, kwenzeka amandla angenawo, amandla nginawo, okwami kuyenzeka. Bangithandaza iy'ndaba ziyasuka, bangithandaza vuleka iminyango, bangithandaza qhekeka amadwala, ngisho namaketane ezandlela ayawa. You see that place? Oh, Jesus. I don't know ukuthi what are you waiting for, kodwa qala namhlanje uthi nje kusasa ngiday one wakho wokukhuluma for 21 days. Ngiyokhuluma phezu kwesimo sami, phezu kwendlu yami, phezu kwabantu abami, phezu kwama-certificate, phezu kwey'mpahla zami for 21 days. Ngiyobelo ngiyibeke endaweni, ngimemezela phezu kwama-cv, ngithi mnyango vuleka, zinto yenzeka in the name of. Sithele izandla Nkulunkulu, ubambe le list yalo mndeni wakho lasandleni sakho, lokushumayela nje manje, uyibambe lasandleni sakho ngoba sisebenza nabo namhlanje. Uyibambe, umemeze nayo le list yomndeni wakho, ibe lasandleni sakho, umemeze nayo ngoba sikhipha bona namhlanje, sikhipha bona namhlanje, sifukula bona laba bekwe khona, sibakhipha la bangcwatshwa khona. Ubambe le list yomndeni wakho, amagama wabo, ube lokuyiphakamisa, lokushumayela. Kunento engiyizwayo eyenzakalayo, labantu basezulwini bakhona kule ndawo le. Angazi ubani obamba umndeni wakho, kodwa namhlanje ile manqamu, namhlanje ile manqamu. Lafika ilanga lamalanga elingafani namanye amalanga. Angazi bafakani, kodwa siletha okusha namhlanje. Kuyoduma izulu, Nkosi yami, ayayayayaya, kuyoduma izulu, Nkosi yami. Angazi benzani, batheni phezu kwakho, but I stand as a prophet. Beliyamamanta khaliyata, I stand as a prophet. Ubaba uthumela unyazi namhlanje, uthumela umlilo namhlanje in the name of Jesus. So now Daniel here was more than just a prophet. He was the end time, the prototype of the end time son of Elohim. The prototype of the end time son of Elohim. So uyisithombe siphelele sekuthi thina kumele sibe njani manje. Prototype of the end time son of Elohim. You must understand that the heaven did not randomly send the vision. Heaven was responding to a man that had a certain stature in the spirit. Lokho esikubonayo akwenzeki ngoba izulu lasingenela. Ah, kunendoda yakulungisa. Ngiyazi ukuthi Isaiah lithi uNkulunkulu uhlelembisa amagebhugebhu, kodwa mina nawe masikhuluma sihlelela uNkulunkulu. Ayabekho labantu, kodwa ngokhuluma la. Do you know that you can speak, izulu lize lingasakhona ukuhlala, libe forced, obliged and obligated ukuthi lingenelele indaba yakho? Uyazi ungahlala phansi endlini yakho bese uthi, "Baba, enough is enough, sengikhathele, angisakufuni lokho, sekwenzeka isikhathi eside, enough is enough, angeke kulunge." Kalukephi uNkulunkulu ophendulayo? Kalukephi uNkulunkulu abantu avula ulwandle, ahluleka ukungifaka emsebenzini? Kalukephi uNkulunkulu abantu uphilisa abantu, akakususi ngani lokho engibhekene nako? You can say it and ubaba ngenza. Number two, yini uDaniel ayenza? Number one, he fasted for 21 days, izulu laphendula. Sifundise uthi nje ngiyobamba ukudla from 6 to 6 for 21 days, ungaphela unyaka ungakayenzi lento le. If you want divine move of God, uthi ngiyobamba. Badla ukudla from 6 ekuseni up until 6 ntambama. Ngithi ngiyobamba because I want the proof of God, because I want to make sure that angibuswa inyama, ngoba okunye okukuvalile akusumhlwebho othelwe egedina. Okunye okukuvalako inyama yakho, okunye okukuvalile, it's your flesh blocking the spiritual man. That is why funa uyithathe inyama via fasting and prayer, uyendlale ku-altar kaJehova, uthi, "Nyama, ngeke ungibuse. I will fast, I will pray until izulu lisheshe. I will not play, I will pray. I want to be faster in the spirit, so I will fast." Lento funa uyizwe la kuwe, uthi, "Ngizobamba, kuyozila mina, angizilelwa isonto, kuzila mina." Lento funa yenziwe nguwe mama, yenziwe nguwe my sister, yenziwe nguwe mfowethu, uthi, "Ngizilela isimo sami." Iy'nyanga ziyazila, amaMoslem ayazila, abathakathi bayazila. Ubanjwe yini wena? Awuyizilele le mpilo yakho, ake sewuyibambe lento in the name of. Number two, Daniel emptied himself of self. He let go of ego. He emptied himself of self. Yosho akazange aba selfish, wacabangela bonke abantu. UDaniela wazikhipha, wathi nje, "Angifuni ube mina, angifuni ukuba nesesenta." Wathandaza waze wangabi ne-strength, athandazela abanye abantu, athandazela. Divine encounters only come to those who are spiritually light and ego free. And my divine encounters, they only happen to those who are spiritually light. When we are sinda kamoya, isono sikwenza usinde kamoya, inhlamba ikwenza usinde kamoya, inhlebe ikwenza usinde kamoya. Funa uye emthandazweni namhlanje, uthi, "Baba, nginikela konke, Baba, ngilahla konke, le nto engisindayo engumthwalo, ngicela uyisuse namhlanje." I-ex yami engayixolelanga, umzali wami engamxolelanga, ulunga lomndeni engalixolelanga, help me, Father, ngibathethelele. Omakhelwane abadla isitandi sami, ngiyabaxolela. Iyakubambezela lento okukhulu ubaba ukubekile. Inkinga ubheka amagugu enhliziyweni. Abanye ngakudala ngaphiliswa, but inkinga khona nikubekile namhlanje. Lethowa la uyodedela khona, izulu liyoletha into zakho. La uyoxolela khona, izulu liyoletha into zakho. Akudinga amafutha lokhu, kudinga uthambisa inhliziyo. Okunye akudinge holy water, akudinge sticker sesondo, akudingeka ne-prayer shawl. Funa nje uthi, "Baba, ngiyayekela. Baba, nginikela konke kuwe. Baba, ngibeke esandleni sakho. Ngizamile, ngiyehluleka, ngizame nokuqola, ngiyehluleka. Help me, Jesus," in the name of. Ego free, ungabi egocentric when you want encounters. Encounters will never go to egocentric people. Encounters will go to humble people. Inkinga yakho ne-ego ephakeme wena. Inkinga yakho na-self ophakeme wena. Inkinga uzazi kakhulu wena. Ubaba kasebenzi nabo siyazi. Ayabekho ngapha, angibuye ngapha. Ngithi mina ubaba kasebenza nabo siyazi. Ubaba usebenza nabantu abafuna ukwazi. Ayabekho ngapha. Ubaba ufuna abantu abafuna ukwazi. Nangabe kule ndawo lena ufuna ukwazi, may the knowledge of the Lord enter your spirit, enter your mind, enter your heart, enter your house, enter your address in the name of. Number 3, yini enye ayenza uDaniela ukuze ama-angels amsondelele or lengelosi lena imsondelela? Number 3, he prayed with understanding. Akathandazanga for the sake of ukuthandaza, wathandaza with understanding. He didn't pray religiously. Akathandazanga ngoba aphoqelelekile ukuthi athandaze, akathandazanga ngoba abona abanye bathandaza, akathandazanga ngoba afuna ukubonwa abanye, akathandazanga ngoba afuna ukubonakala ukuthi uyakwazi ukuthandaza. Wathandaza nge-understanding. Kokuqala waqonda isikhathi. At the same time, what does it mean to pray with understanding? Ukuqonda isikhathi. Akusona isikhathi sokudlala lesi, akusona isikhathi sokudlala isondo le. Bayahamba abantu, bayafa abantu, bayakidnap abantu. Malanga amabi lawa, malanga la abantu. Bazikhetha bona, bangakhethi indaba zombuso. So mawuthandaza, understand isikhathi in the name of. In the book of Jeremiah we hear that uDaniela wavula iscroll, wabona ukuthi bekumele ngabahlala 70 years, but sebendlulele. He understood also the scroll. Praying with understanding, it means now you pray discerning time. Number two, understanding prophetic scroll. Awuthandaze nge-understanding, u-understand isikhathi. That's what when ubalekela u-Revelations, ufunda umahubo. That is why we are off tune in prayer, you are offline in prayer, you are misaligned in prayer, because we are no longer on the Old Testament. Le manje la sidumisa khona every day, sinabazalwane ababandayo, sinabazalwane abalukewarm, sinabazalwane abarepresented the seven churches akhuluma ngabo uRevelation. Bawungawazi ama-seven churches, angeke understand the seven horses. Bawa-understand the seven horses, ngeke understand the seven thunders. Bawa-understand the seven thunders, ngeke understand the seven bowels. Uyabona ukuthi lezi zinto ziyenzeka and ziyeza. Hamba futhi uRevelations, uzobona kusona isikhathi sokudlala lesa, isikhathi sokubambelela. Lize iBhayibheli, ubusisiwe ofa ngalesikhathi kodwa makafele enkosini. Sofuna sofunda uRevelation mina nawo. Listen at this. It's not wrong to know Psalms 23, but it's not enough to know Psalms 23. You must know beyond Psalms 23. Study Revelations so that you understand isikephi manje, wazi ukuthi sizanani manje, wazi ukuthi kuza ini manje. Inkinga yenu nilungeka every day ngoba nazi kusekusiphi isikhathi manje. We are no longer there, we are here now. Sesila manje. We are living in the times of revelation, kwembulwa okwenzakalayo. Bazalwa nabazi Bhayibheli lithi kuyovuka abaprofethi abanamanga, lithi bayoze babe nemilingo. Athi encwadini yaTimothy, people will be lovers of themselves. Nabafuna ishumayelo, bazofuna ishumayelo ebakhazayo, hayi ishumayelo ekhaza izulu. Silapho manje. So pray with understanding. Pray with understanding, number one, means discerning time. Siphi lesikhathi lesi? Isikhathi sokuvala amehlo uthi shabana, noma isikhathi sokuba serious in prayer? Isikhathi sokungena emthandazweni uphakamisa isandla uthi, "Baba, ngegama likaJesu, amen." Uyangazi mos baba ngabe isikhathi saloko na? No. Isikhathi sokuthi ungene emthandazweni, ulalele umthandazo womfundisa bese ubamba wona? No, that's not that time. It's time to understand the words you say in prayer, line by line, quarter by quarter. When you enter prayer, you enter with a journal. It's okay to open your eyes while you are reading your prayer lines, quote with scripture, because now praying with understanding, it means I understand the scripture backing the words I say. In the scripture ithi baba la kwenkushoyo. Prophetic advocacy says mangipresent icase yami phambi kwaJehova, ngiletha into ayibhalile in his own scripture. Intercession, I taught you on Sunday, it is priesthood surveillance. Wena ungumpriesta, ulihlo kaJehova kulo mhlaba lona. Funa wazi badingana abantu nezulu lidingana, bese ulanda iscripture lento ihlanganela phezu kwakho, bese uyayethula emthandazweni. Number three, praying with understanding means praying with intelligence. Praying with intelligence. Ungathandazi ungenanhlakanipho. Ungathandazi ungenanhlanzeko. Ungathandazi unenhliziyo embi. Praying with intelligence. Ungathandazi unenhliziyo egaya iy'bozi. Praying with intelligence. Praying with the purity of your heart. Inhliziyo yakho ibe mhlophe, unembeza wakho ungakulahli. Uye emthandazweni hayi ngamagama abantu. Uye emthandazweni ngamagama abhena in your heart. Because your heart is a throne room of God. When you enter the zone of prayer, you enter as a child of God. You say what is in the heart of God. That is why Bible says, in the abundance of your heart, your mouth will speak. So ubaba kumele agcwalise enhliziyweni yakho. Nasekagcwalisile bese uyakhuluma. Uyokhuluma kanjani iscripture ungasazi? Uyokhuluma kanjani iBhayibheli uyifundise sonke liphela? Uyokhuluma kanjani solokusina ungaze wakhuluma iBhayibheli? But I pray today, the grace for the hunger of the word of God has finally come. The generation will raise a remnant who are hungry for the word of God. Bantu abolambela izwi bayavuswa namhlanje in the name of. Listen to this. Listen to this. Number three, Daniel was alone.